Mwerekeria wa CEFORD Kenya, Margaret Kiara, nauritie Amiru monthe kuumiria kugwata mbaru minista wa urimi na ndithia, Mithika Linturi, o ri arumiritwe ni endekithia ria kwenda kumuruta gitini. Kiara ariuga Amiru geca kureka giti kiu kia minista kithii mekare makimenyaga gitionekana kairi. Kiri mauntu megie biashara na urimi wa miraa, narombete Rais Ruto gukurukira ministry ya urimi gutethereria kiri ucui wa thoko imbega na nkinyagia kuthiria makatero maria makubaragania biashara ino. Kevin Kimathi ari na ino. Murungamiri na mwerekeria wa gikundi giti kia kithirikari akio CEFORD Kenya, Margaret Kiara, ni umwe wa atongoria kauntini ya Meru baria betite na mbere na kwiyika minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi kiri bukuni maitia aria awikirwa buru, akiuria Amiru umukaria na inya mono. Antu ba Meru ibaumare bakaria muntu umwe wao, Mheshimiwa Mithika Linturi. Tunenkeri giti kia CS, tutiumba kwambia kuuga Mithika naane, Mithika naane, Mithika naane. Geta Giturukana nirio tukamenya, tukoona maana yakio. Geta Mombasa tukoona maana yakio. Mithika naewe heshima, natige kuurangua, natige kureterwa siasa iti na irungi, jontu imbiji fertilizer iu ikwarirua. Kwina Ministry of Trade inairi. Kwina Kenya Bureau of Standards inairi. Kwina many departments inairi. Mithika no production ya agriculture. Inaranda kuma gi fertilizer. Tutara fertilizer ni karo ki urimi. Lakini nayo no kuburi kwithwa kwina antu babaingi ba in charge, nikenda tumenya antu bau bonthe bakuma kiyo, twamenya Mithika ari gwata nontu i ari wenka. Utiu tuumba kuuga muntu wetu igita rionthe, twithirwa twi Amiru, ara twithirwa turi, twithirwa tukithana na Amiru bangi. Nkuruki Margaret. Tungerieni kumenya Mithika numwe utukaritie Nairobi. Na riria tukarwa nwe kumaanisha tuguciurwa twi tutwingwa, ikio tukorawa kinya nu muntu wonthe, tu bakauga twi banthu. Ikio tubagakara nthi kuu bakauga twi banthu. Nontu bakwona kinya tukurwa na antu betu bobo bongwa. Ankauga Mithika Linturi naewe heshima riawe, nathithie buria, nontu tukwona kinya mandaktari ijagomete. Ibakuthingata uju utikuthingata kinya mandagitari kana o Mithika bathingatite. So, ankauga ta nkwenda nguga ibwega arimi bethwa bena fertilizer nthuku, ni ithingatwo nkuruki, yone ina yaumite, titiga iyukua itagarukie Mithika, Mithika kino ina thina iu. Itumenye, ibamenye kaumo kayo. Tutu itwiji, fertilizer nayo yaumire, indo akibe nacio cia Mithika Linturi. So, ibi tugerie guciuria atiri, niki tumba kurwa na Miru? Na kiri biashara na urimi bwa kimera kia miraa, Margaret akiuria Amiru kuumiria na wite uria wina ntaira buru ya thina ya kimera kii kia miraa i mutongoria wa mugongo Rais William Ruto, gukurukira minista Mithika Linturi na atongoria bamwe kauntini ya Meru riu ibaewe itio. Kera president, miraa igwatirite economy ya Kenya yonthe. Itikumakania economy iriku ya Kenya, igwatirite economy ya Kenya yonthe. Riria economy ya miraa yambirie kwinama, irio thina ya Kenya yambirie kwoneka. Jontu miraa ni igwatirite breweries. Nchobi ni nyunya wa area cia miraa. So, ukethira nchobi iria iku produce inyingi, antu baba kuu bakambia kuana. Na barikia kuana, ni ata wakara, abakaa jobless. Na irio ukethira economy cia kwao ikwambia gutingizika. Miraa ni igwatirite economy ya Nairobi, Kamukunji ituritwe ni miraa. Nontu mbeca cionthe iriuma miraene, igeta kugura nguo, igaikwa maua, na au angi kunthe ma. So, riria bugucetha na economy ya miraa, igucetha economy ya Miru ya Kenya yonthe. So, ankamwira, bakiariria mantu a miraa, ibethirwa bakimenyaga. Miraa kwina antu babaingi bena interest nacio, antu betu tueni utongeria bwa Kenya kanya. Na mono mono miraa, Mithika na MPs betu babaumite miraene, bakare nthiguru bagwatanire. Nikenda tumenye na miraa itirite. Tumiimbie na thina. Weru TV, mbitawa Kelvin Kimathi.